Bruxismo y actividad física. Nosotros descendemos del Homo sapiens sapiens. Estos monos estaban preparados para dar más de 10.000 pasos por día. Para alimentarse, para defenderse, para sobrevivir. En estos tiempos modernos, esa energía no se desgasta y se acumula. Y esa acumulación de energía se transforma en tensiones, como puede ser el bruxismo. Por eso te recomiendo que realices diariamente actividad física para desgastar toda esa energía acumulada.